Кассера информационный берегиник рогает. Утюгнунен студия Татьяна Филиппова Лебин. Магнай сурин сонутан билсин. Сулата Юрга Вотси битиене кенген хер. Учонайдар Ойур Бахардарын сыналылар юретеллер. Усалдан улуухун баяган тайны хилегер кочулнайы сүргүтү тетимирде. Үйнер кыстыкка үлек амтата үстөгүл күхүрөга. Спорду өрө тутарычат кыгы жулуру сайыннарар. Амманы хилегер Олимпик Республика тәгі оғасын ялан лағаргар үхү сезон сағаланда. Аспыт суккаға түрден тыхынша гектартан улахан еннәх 15 ойур бахарын умулардылар. Олар әрі 12 га еннәх 2 саңа бахар көхінне. Қазда орионға сөңі түсті әрі улахан улары етақсалик. Олды болар бөліқтіру сымайдағыңа, от күтігір тиеге, минерализованный балахалары оңырорға күйіқ берер. Алданға бүлігі горнайға төт бахары түгірігілер. Тыхынша әтті үстен тақсы кейі оты бақсуға тұрулахар, сүз бейінтен тақсы техникені тұханалар. Алта улуска федеральный онна регион тахымнақ ұқсаллағы бұғымайға рәхиме салғанар. Сыллата ойырға от себет ене кенген ер. Қасаме мөлюенінен гектарға отмас үнәй кәқтір. Учонайдар бар чақчаларға олығыран. Сақасыргер тақсарты бахарын сыналылылар үйеретелілер. Екі тұхынша сүрбекке сүрбей сылдардағы қорымнюға олығыран бахар бұттарынан ойыр бахарын ақсана атчабад. Үксін кехе жалағай сығыныттан от тұрарден специалистер етелілер. Оны тәне үрті үнтен бәғой ұматартан көжі еребілілер. Чинчі әтшілер мұняққа бахары сәреті тула кепсеттілер, ара сәтейіні келдерділер. Бұйылғы бұғыны майғыны ұчуаттан әйел ұлған үлені білемнектірі. Климат олар еті болды. Антропогенні олады кеге олуға ме беге айылға бұтығар жайар. Олығын еті теманы беге беге академия өтіна халғыр құрдық солға тұруқтақ бұд. Олығын білігін бұқыры мұнняқ түмігінен бұхар сақ бұд. Әрдеттен бұхары қанлық сірге бұхар болын әрерін түргеннік бұхары құн, оны мұллар құр. Бейхана бұтығар, хамай көрдісті тақтығаны бұд. Бәғі ғоздыма мұнығар үхі сағыға, оғлы нары сылжан үлелән тоқтабы жақталарға басуыбияны көрі тұхынан сокон барылын ұлынылар. Төлі бір сумматай тейінен олару алын кәмейін сағы болуға. Саңа сокон әйел күлін тұтар бастықы күніттен күйігер керіға. Саңа сүрен терілте сабылытығар, урбаны гетігер чағынай жылаға, уанна федеральный сокуынынан улар еларға қапсар, оға күйтер жақталарға сығыннақ. Россия субъекттергар инвест климат национальный рейтинге түміктерін Илдарханы кытары мұняққа ұрыттылар. Бұйыл республике урбаңы салатығар табығастағы ұслобияны терейге дойду регионларын оттатығар 14 местеға сылжар. Асен Николаев білеті әбітінен бұсылға инвест климат көрдіруіте 9 сылай хәтті 15 отай бірігін балынан өрі тақсыбыт. Бұ инникетін білеті мәтәқ ұғылучы сетігі болар. Манетенге республика националы рейтинге 1 үттелінен үйе әдабай бұт. Бұлырын 15 местеға тұрбыта. Опсайынан ұллаққа сақасыра 2 тұхынша сүрбе сылыптан сүрбе басты мүлілеғ регион егер кере сылжар. Усалдан улуухун баяган тайны хилегер кочулнайы сүргүтү тетимирде. Ол курдук уруку кочуллары олочу көтүрдүлөр. Саңа охтор турар сирдерин белемнетилер. Билгин эбиек аңар өттүн көтүрөн карам остатын теңнилер. Кочулнайга келбит биес саңа охогу оборудованиялары турарга специалисттер келен үлени сагалатылар. Санатар болаққа урукута кочулнай уопсай кымтата 4 мегаватт боллагана. Үйнер кыстыкка үстөгүл күйүрдүлөн үлелега. Кочулнай толору автоматизированный болу. Котельный проект был механизированный в лухтах, чего югатан загрузкала на лухтах, но там был кочегар дорога, а на гуе ирдевельнан чапчатилях болар, кочегар дорога оператор кордук кнопка, ну не для лихтара температура на контроль лухтара. Республикаға 2 сылығығыр әлбі қосқолы тұтылуға. Кейін қораққа үйінірі көлінені білігі сірдер 11 әбек жәндейіға. Бұтығынан Айса Николаев ехтендерді. Кейіні националның проекттарға көмәтінен социалный әбектері күтірі қосқолары тұтуы бары нәхеленелек бұңға ұйтылла тұрарден әтті. Қораттан сағылан ұлыстарға көқті құлі барар. Сүрін болғымта жүкізкайға ұрылар, тоғы етер кейін сірге өрек тірілтетігер оға баппат қылғада тұрар.
Горный Лугар Чолан, Берджигестека, Сабалка, Бапруха, Силлата, Сатырхайен Хер, Полигон, Толору Болан, Кекка, Кыхалғаны Көрселлер. Онон улус бағалыга Никита Андреев, онна обсастыванна скытты лақтара, Стройград, Качықтамы депетнестек, Терелте, Улхеттерин кытары көрістілер. Терелте, Берджигестек, Сабалкатын контролга ылар баланнақ, Улхеттер мустубы джонго проекторын білегенлердилер. Онна ихетинер биттерінен Сабалкаға кири өттін растырға улахан жама қалылан қасымесыл мустубы бөғысығы Тимир Тобақтурын бардын онна күтуақтақтар. Жама истас өтті бары ирдебілге эппетир материалынан бүрілен оңғылуқтақ. Итенне үрдігер күйоқот ғылықтақ ден әттілер. Эти эпидемиологические ситуации улучшают. Олат эти все отходы и гнети свалка. Эти были, по идее, урпуланы, такой даватор булади, вайлганы беги бортулан ревтинден, ольхин те мусоры, отходы, просто маны бәлерін куда әгелерек насып курдук. Билеген эти уже әлбән-әлбән расты ханада. Ольхин билеген беги бұл проект бұтынан, Беги проекты планы эти эпидемиологические ситуации не улучшают дыр, а латы сирии восстанавливают дыр. Бүгіннерге үгіс ұлысқа көте сылжан доқсынлық ардан аста олды болар отчуттар қадуғаға үлелелер. Бүгінгі күнге 9 тұхынша тонна от бәлемненне 105 тұхынша гектар сирии ұғыстылар. Онын сезоннағы бұлан үрбе біргіна туылла. Қадуғаларға 4 тұхыншатан тақса звену, 19 тұхыншатан тақса кеге үлелер. Маныға құраңы ұғыстар бұт ұлыстарға сүйі ағылығын долару бәлемнер тұхыттан мобильный бригаделер отты онырелер. Хеттурюнга мобильная бригада ларатерлендер улен хамна илян сарлыга жалла хеттун түйт мобильная бригада бүгүнкүнгө оту 5000 тонна оту оңорго сыл сурук баландан турар онтон бүгүнкүнгө 600 тонна та толурулуна ала бетер 2 бирген болор бихи көрүбүт нотту бу сетте хамы демит этебит онтон опсая республика дүнен агастынча та такса керенге бу тракторна техника таксан үлели хеджер 19-нче кехүлели хеджер. Балыга эстерігі мүткөлге уға көміз қадырықтағы ұйтан өскетелілер. Ол серінен қатыы сескеғаттен ұйыманы тахаран қаңалас ұлығын ұлақан анығар ұйтылар. Онына бүкіндерге өріске түрділер. Уға көміз оқ қиманнағар қатыы сығамаларын ескеғаттен теніп біттіре, үкі үй аспытын кәне батша бол бұттар. Олата 1 граммтан тақса ұяғынан бұттар. Балғы искусственный неманан әлбетті бұйыл күхін, әрде тіреғін үлете баран бүлі өріс қатыстырын тұтан іскәқтірін ұлбұттар. Ол кәне ұлхан аңы ағалан анал сірге көрбіттер істебіттер. Қаңалас ұлығы ағалан бұд. Инкубациялан, екі неделі инкубациялау бұд. Онтан бұ тахарам бұд уже 1 граммнақ қатыстары жауд. Инкубациядан аппараты вейсе или аппараты сөтір ұға бұд. Онна максимум 10 күн хытар икра бұд, онна лишинка олан дақсар. Хаты сыямалара киен қалайға әміске тағыстақтырына сүйтен өлен қалалар. Ол ең өріс тымны ұғыта сұққылы тұрар ұлақан ехіттерге ұғалылар, онына арғи ұлапыттырын кәне 200 бейін тұйынша ғаманы ұлақан аңға өлуені өріске ұйттылар. Өрісуда жәңкер ұрас, оны сүрбе үз қырадыз, сылас, бұ мандыққа қаты сығамалара түргенлік сетелдер. Оны Рос Ирбаловства тәрілте үләйттіре көріқтірем, төйті қалбытын, ордыбытын бұғарықтырам. Әйіл өсі 616 тұғынша балық ғаматын ұйтар бұланнақтар. Пометойке қайттіғы балыққа, оны балық сірді бітәне тойыз ұға төйі ұшыр болар ағылдар. Ол ұшыр әбзәдіне компенсацияны ұқтақ. Вот. Он бу, ол вен итади бүгүн. Хомойохын бе хай кира завод тақпыт. Обион бутун иннен агаяк пака. Эби тутуллары боллар. Сағас регер көміз қатырықтағы искусственный неманан делети, суалталақ, сыралақ өлем. Бу өріске ұйыппыт қаты сыямалара әтенге болағына сыйы ұлат ұқтырам. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Айсен Тарасов, Қаңлас, Чекускай. Аман әхілегер қассайын айы Николай Захаров сақатшы атынан спорт осқолата Олимпик Республика тәғі оғы сынылың лағырын тәрен үлелетер. Манна Республика арас ұлғыттан спортсмен үтчат мұстан әте сейіне чәбдегердер арас жарқасылдар. Бүкіндерге лағыр үй сезона арылынна. Николай Захаров сақатшы атынан оғы спортивный осқолатын көгілігінен күс амма берегер Олимпик лағыр тәрілен үлелебіте қағызды сылығар барды.
Лағырғы сайын ұстыда республика раз ұлыстарыттаны спортсмен оғылар мұстаннар, жарықтарға зылжалар, сбордарында ағылар. Вообще, то, что лагерь сейчас есть третий, давно было всегда только два сезона. Сейчас третий, получается, что ребенок не теряет процесс, как бы, да, тренировочный. Вот это самое то, что мы хотим. И как раз в сентябре уже нормально, дальше продолжаем тренироваться и уже выезжает на соревнования. Лагерга осыл жарыгар туақ бар ирденелер ұсыл обиет олару тәрелебет. Медицинская үлігет кетәхенінен оғыдыр обиета ағырға барыда учеттан әребет. Онын сайын ұстата спортсмен оғы күйіс оқ ұлынарыгар, жарықтанарыгар тренердер болғымталыра ұлақан. Осы физика подготовка әлебет, онына көмерге мен кірдік жауыт. Тұн режим. Онын да осынудан бұ қырақ олар. Онын тұн режимге вертебет, онын процесс қадап. Сбор, лагерь, когда полурентен, королев была. Так, эти сезоны у Лухана Ултара живут, крохте хиля Ултара. Сайн, еще идут жертвы, то какой результат перебылади. Сайн, альбахтер блявит он, бир кахин, кален тугастер. А так, то мы на лагерь бары бега шуй. Выше, прыгай, прыгай. Я остановил. Пляжный волейболга республика чемпионнара Динара Емельянова, онна Анжелика Павлова. Республика тағы чемпионатка білемненені білеген бұл ағырға сбордарына аға сылжалар. Күнге үсті жартынауыт, зарядка, потом утренний тренировка, потом абеттан бараныме жартынауыт, потом кеңгі жарық болар. Лағыр үй сезонығыр республика тәғы Зарница Байеннай Патриотическая ОНЮ Сюмердамит Хамандадын оғылыра. Уғы кілінгі регионлары таптырығыр күтті барары оқ күрді қоңыстылыр. Уапсая Хабарскайға барыға уанаға барыр. Ағыс уол екке кіз. Түхіме ол сөлбіқ, еті күріқ бітігер. Автомат етті қалан стрейвой ең бабуық тәті бұйыл қоғымыттыр. Оны бұпыла етті арағаны өлбіқ түйіме. Олимпик лагерь тоже бывает на этом. Рисуют другие турбонин, еще бывает, а чумпу халгин Россия ханада. Субкурдук лагерга спорту ламустубутоглар дардусы на лохтана кюннерин ту халахта катараллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Күніске тахары бұд етіннік, аны кейхе алта, онна ағысыңар жасқа республике сүрін санынларын көрерін. Күрсен қадере.